Tin Deic Douh da'3 zaang da'8 yiemc. Wuov hnoi lungh maanz hmuangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh yiem huingx gu'nyuoz yangh jauv. Wuov dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv ziouc bieqc huingx nyei ndiangx-lomc mingh bingx jienv Ziouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix laeh? Tin Deic Douh da'3 zaang da'10 yiemc. Wuov dauh m'jangc dorn dau, Yie haiz meih yiem naaiv huingx. Yie gamh nziex haic, weic zuqc yie laengh gaengv nyei yiem ziouc bingx meih. 11. Tin-Hungh naaic gaax, Haaix dauh mbuox meih, meih nyei sin laengh gaengv nyei? Meih nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv mi'aqv saah? 12. Wuov dauh m'jangc dorn dau, Dongh meih bun daaih caux yie yiem naaiv wuov dauh m'sieqv dorn, ninh bun naaiv zungh ndiangx nyei biouv yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Meih zoux cuotv haaix nyungc sic mi'aqv? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Naang ganh nduov yie, yie ziouc nyanc.